Tsawrshawr hawr-eu mqtav ghaqkhaer, nawq-euq maershuir byataq-eu mae. Miqyaer-or, yawzaq-euq maeqshi, yawqghaq nav yawzeu baw nae tsawrjaq ceuq. Tsawrshawr hawr-eu mqtav ghaqkhaer, nawq-euq maershuir byataq-eu mae. Miqyaer-or, yawzaq-euq maeqshi, yawqghaq nav yawzeu baw nae tsawrjaq ceuq. Nawr taef uqduq tanq geur-awr, nawr taef uqduq tanq tsaq mae. Yawjeq nav nawr nae oe-awr nae, yawjeq nav nawr gharduq mae. Yawshaef khanqsaer arnawr-eu mae. Tsawrshawr hawr-eu mqtav ghaqkhaer, nawq-euq maershuir byataq-eu mae. Miqyaer-or, yawzaq-euq maeqshi, yawqghaq nav yawzeu baw nae tsawrjaq ceuq. Nawr taef uqduq tanq geur-awr, nawr taef uqduq tanq tsaq mae. Yawjeq nav nawr nae oe-awr nae, yawjeq nav nawr gharduq mae. Yawshaef khanqsaer arnawr-eu mae. Uqcif nan'ghanr guiqlanq shar-awr nawq uqduq tanq ma. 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 Nawr taef uqduq tanq geur-awr, nawr taef uqduq tanq tsaq mae. Yawjeq nav nawr nae oe-awr nae, yawjeq nav nawr gharduq mae. Yawshaef khanqsaer arnawr-eu mae. Miqyaer-or, Yawjeq nar nawr nae oe-awr nae, yawjeq nar nawq-eu gharduq mae. Yawshaef khanqsaer-aq nawr-eu mae. Nawr taef uqduq tanq geur-awr, nawr taef uqduq tanq tsaq mae. Yawjeq nar nawr nae oe-awr nae, yawjeq nar nawq-eu gharduq mae. Yawshaef khanqsaer-aq nawr-eu mae. Awr, iqbax sarpyaeq ma yanyir-awr, iqbax sarpyaeq ma de-ar, ngar aqsur gar mae maqpan nga lawr. Arcuiv tsaq-ir ngaq de-ar lawr, iqbax sarpyaeq ma de tiqpov par ngaeq par ma. Heugar tu lar-anr dzeur-eu yawqghaq navluf khoertav khawfni dawqcawq puq ma de-ar lawr. Ngaq tsawrmyanr nar Aqliqsor laer kur ma nar, arjeuq arca nar Ghoeqyeu guq-awr, Ghoeqyeu guq aqsur-aq jawrle laer bofdav le-awr lawr, siqnya mawf mya de-ar lawr. Aqyuif aqnyir taf paq lawr. Nar nymrcif nar, aqjeq-euq aryamq nga nar, yaerdawq jarjiv jiv-eu aryamq laer nga yanyir-awr de. Nar teumirnae, aqgeu tu nae aqjeq-euq sanqbof nae jarjiv jiv lar nga nar, jaceuq sanqbof-ar lawr. Awrjeq partaq maqsoq paqsiq nae tiqkawv lof dzawgeuf lar ma de-ar lawr. Aqsur gharduq baenae maqgaq lar nya dov laer maqgaq lar nya nyir laer bofdav laf mirnae guiqlanq huiqma-awr. Aqyuif aqnyir deuq maqhaw ni maqbofdav laf nmr-aq, iqnymr cif nmr-aq, yasaq mae-ar lawr ngaq gharduq lawr. Teumirnae guiqlanq huiqma de-ar lawr. Aqli sui aqli sui hawlof nga de guiqlanq huiqma li sui de. Nar aqsur gar parduq duq baf le ngae ngar ngaeq ngae maqgaq jeq nga-ar lawr. Teumirnae tiqpov par ngaeq par ma-awr. Parduq teudmq nar kanqgm aqkaq sanqbof jawr dmq laer nga de-ar lawr nar teu yaerbof teudmq lawr geufmawf nar yaerdawq khawqnymr baenae anqluf ma de-awr. Teudmq nar aqduimaf taiq sanqbof jawr-ir ngae, aqnmrbav pawv nuiq pawv sawq-anr nar javlof-aer, heudmq lafkhoer khawfni heulof jav mae de-awr. Aergar yawf-awq laer gar nae baq mawqkhof keuvni jav keuv mae-awr. Yawqha navluf khoertav khawfni kurcawq ma heudmq yeur-awr lawr, aqkaq sanqbof gui nya mawf nar de-awr. Nar gharduq baenae hawlof วัยรุ่น yawqha navluf khoertav khawfni dawqcawq puq ma de-ar lawr. Heulof-aer รายการ mae dovmawf mya laer nar khawfni, ghaq bifnaeq mawf mir-a laer nar khawf ni, heupaw dzer tiqtawf le nya mae de awr. Nar nymrcif nar, yaerdawq jarjiv jiv aryamq, jaceuq-eu sanqbof, deuvma 7 yaef laer awr nar, aryamq arcuiv par javlar nar deuvma 9 laer le-anr ma de awr lawr. Aqshoe dawqshar khoerbymr nae arcuiv aernaeq mawf nya awr, nawq-anr taef uqduq tanq geur mae laer aer khoer lawr. Dawqshar khoerbymr nar, Aqda Miqyaer bae nae aer geufmawf mae awr lawr. Aqdui ha tsawrshawr deuq teu Miqyaer-euq maeqshi awbyav taq-awr nae, aqyawf ha Miqyaer jan lafkhoer Miqyaer bae nae car-awr jaceuq laer, yaerbof lafkhoer khawf ni heulof-anr awr lawr, aqyawf ha nan nan-anr nae Miqyaer bae car car jaceuq luf-aq laer lawr, tsawrshawr deuq-anr nae mqtav ghaqkhaer deuq lawr. Nar teumirnae, mqtav ghaqkhaer deuq-anr nae tsawrshawr deuq teu Miqyaer bae car jaceuq ngae tiqjawr, Miqyaer bae ciq-euq ciqmanr ngae tiqjawr, aqdui ha arbar sharnoeq-awq siq aqyawf nyi arnav muiq paq ghae nya laer lawr. Aqdui ha Miqyaer yawshaef khanqsaer huiq-awr nae nuirmanq khoertav nuir taq-awr nae, yawshaef byaluf-eu lafkhoer jawrluf mae de awr lawr. Nar teumirnae, aqduimaf khawf ni Miqyaer-euq zaqmirnae, mqtav ghaqkhaer navmaqtser aqduimaf bae nae gaq dzaeq mae awr lawr, Aqda Miqyaer lawr. Mqtav ghaqkhaer deuq nar aqyawf-euq gar bimr-eu laer, aqyawf-euq myawqkhaer bi narhaq-aer laer, tsawrhaqzaq nae tiqjeqpaq bicaf gaq bijawr gaq ir-eu laer heulof baetaq taef awr lawr. Aerkhawf aqduimaf nae nar maqngeur-a. Aqdui ha bae nar zaq laer sawr naeqlaf awr lawr. Nar teumirnae, aqdui ha khawf ni Miqyaer bae nae car-awr jaceuq-eu yawduir marmuiq mae de awr lawr. รายการ tmq lafkhoer yawmuiq mya laer nar khawf ni, bi shacaf-aer mawf mya awr lawr nar, aqgeu jeq paf pov paq ghae nga laer khawf ni ngaq bae nae aernaeq laf de awr. Ngar khawf ni maeqhu pov jir le dav ngae, lavmuiq nyani, nar heu navmaqtser sawqseuv ni ghaelar nyani laer lawr. Nar ngar dawq ngaeq khawf ni dawq arcuiv ngaeq khawr mirnae, arcuiv laer maqseuv nya awr lawr. Nar teumirnae iqbax sharpyaeq ma de awr. Nar nymrcif nar, yaerbof jarjiv jiv-eu aryamq bae nae le-anr kar-eu awr lawr. Aqyuif aqnyir ghartu lar-anr nae hawluf deuq yawqghaq na khoertav khawf ni, Miqyaer-euq guiqlanq bifnaeq ma de awr lawr. Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe nae, nar, yawqha zaq jawr nar khawf ni yawqha zaq nae jawr nae khawf ni bi hawmawf mya awr lawr. Aqyaer huiqdzaeq dzaeq mae awr lawr. Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq bae nae jarjiv jiv-eu lawr. Uqcif nar ghanr maqcaevler ni yaerbof yaerdawq-anr jarjiv jiv-eu laer heulof-aer taq awr lawr. Jaceuq sanqbof lafkhoer nar teumirnae, aqdui ha khawf ni yawqyamq navluf lafkhoer maqya narhaq nar khawf ni, hae nymrcif aryamq yawduir marmuiq aryamq pyeuf nga awr lawr. Uqduq tanqnymr bae maqya le-anr-eu tsawrhaq khawf ni, khoerdeuq khoertav khawf ni guiqlanq pyeuf mae laer noeqtmq ma de awr lawr. Nar nymrcif nar ngar tiq ghaq lar taef nga lawr. Ngaq cawqdeuq nar of-eu jir nga de awr lawr. Nar tiqjeq aernaeq mawf nar, ngar ABS jawrjir-awr nae artaf yuf dzeur ma de awr lawr, jawrjir dzeur ma. Laqkhaq caer mya de awr lawr, Miqyaer-euq lafkhoer arsaq yawmuiq-aer saqmuiq nya mirnae, เป้าหมาย khoer, เป้าหมาย yawqha nae tanrtaq gar lekeuv nya mirnae, aerkhawf ni Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Jeq mir nga aernar, ngaq-euq ghaq nae ngar lekeuv nya maqngeur awr lawr, ngaq-euq yasiq tsawrganr nae ngar artaf ya yur maqngeur aer lawr. Aerkhawf ni Miqyaer ngaq bae ghawqshaq gaq-awr nae aqyawf ngaq bae bosav naeqlaf mirnae, ngar jawrjir nya-euq ma awr lawr. Nar ABS khawf ni jawrle nya mae de gharduq, yaerdawq khawqnymr bae nae ABS pantaq ma de awr lawr. Zaqguq deuq maqaer, arcuiv shawr kav kav lar deuq maqaer, tsawrmawq maqaer khawf ni jawrle nya mae de awr lawr. Gharduq byanbyanni gharduq jawr-awr nae, gharduq dzaq gharduq yuf nar gar khawf ni gharduq mr laer lawr. Tiqkawv lof-aer jawr taf le nya mae de awr lawr. Cawqcawq taf mawf mya. Yawqghaq navluf kurcawq ma de awr lawr. Nar ngaq-euq cawqdeuq khawf ni kurcawq ma de awr lawr. Jawrle mawf nar khawf ni jawrle awr lawr. Yawqha daefzir muiqdav lar taef maqngeur. Miqyaer-euq mirkhanq huiq-ir manr-ir nyani, aqdui ha tiqkawv lof mr kar-euq awr lawr. Aqjeq mir nga aernar, Maqtae sanqbof lafkhoer aertaq-euq, Sanqpaq Yeqsur aqdui ha bae nae khaertaq mae awr, aqyawf bae nae kharjan-eu tsawrhaq teu, janlar dzeur nae Yeqsur Kali hageuf dzeur-eu taf nar, irdov-awr nae aqyawf-euq dawq Miqyaer-euq dawqkawq cafgaq ir-awq laer lawr. Ngaq-euq zaq pyeuflar nyani, ngaq-euq tsawrjeuq tsawrca pyeuflar nyani laer lawr. Miqyaer jawr paw dzer of lar nyani, kakhof jeq za nyani, bartirsaq mrnaeq ir, maeqnaeq tsovnaeq ir laer heulof-aer aertaq awr lawr. Nar teumirnae, gar heu hmq nar, aqdui ha maqdaef le minav-aer Aqda Miqyaer nae aqdui ha bae nae arpyar daqtaq dzeur-eu mae awr lawr. Miqyaer aqdui ha bae nae arpyar daqtaq-euq teu, yawqjeq navluf aqdui ha mawrdo lafkhoer kharjav-eu jeq bae nae dawqtawvluf-aer siqnya jir mae awr lawr. Teumirnae aqdui ha maqyaer maryaer daefle-euq maqnga awr lawr. Miqyaer nae arpyar daqtaq-awr nae aqyawf nae heulof bidaef-awr nae, heulof bimr ma, heulof bidzanr ma laer lawr. Tov lof baetaq teumirnae aqdui ha yawdaef daef-eu Miqyaer bae nae siqduq dzeur-eu taf nar, laqkhaq caer-eu nuisar of jeq tiqbyan tiqlof za mae de awr lawr. Aerkhawf ni, Miqyaer bae maqsiqduq taq-euq lawr nar, laqkhaq caer-eu jeq teu maqjav awr lawr. Parjav lawr khawf ni tiqkhaeq larkhaeq caer nya taef mae. Nar shaqzanq jeq keuvle nar khawf ni ghoeduq maqjav laer lawr. Nar yawqha coqdzae-ir, aqcawq bae lavtanq lavnav-ir laer teugar nae dovlar mae awr lawr. Yawqha Miqyaer-euq lafkhoer aqsur ghaq le laer maqsiqduq taq mirnae. Teumirnae yawqghaq navluf khoertav khawf ni, Miqyaer bae nae bisiqduq mawf mya awr. Miqyaer maqjan tsawrhaq deuq hawluf nar khawf ni, nawqha gharduq bae nae khawf ni noeqkeuv mya awr lawr. Yeqsur Kali bae nae hageuf awr lawr. Tiqnan aqdui ha mqtav mirkhanq mirnae le mawf mir-a arlawr, tiqkawv lof jawrler mawf mir-a. Aqkaqzaq tiqkawv lof-aer tiq maernmr taef mirnae, aqjeq tsawrjeuq tsawrca khawfni aqdui ha Miqyaer-euq lafkhoer tiqpyaq yaq taef-aer pyeufjir ma arlawr. Teumirnae yawqghaq navluf khoertav khawfni kurcawq ma de arlawr. Nar aqnymr cif nar yaerdawq jarjiv jiv-eu aryamq laer mae de arlawr. Jaceuq sanqbof deuvma 7 hawr nae deuvma 8 laer tiqkawv lof-aer dzawgeuf gar maqle-anr siq khoer, comment nar ceuv gui mawf nya-awr, maqgaq lar nya laer aqsur ba bof laf nga arlawr nar, dawqcawq puq ma de laer khawf bof laf nga arlawr. Yawqghaq navluf khoertav khawfni dawqcawq tiqpov par puq ma siq de arlawr. Nar yamawr joer-eu mirnae khawfni laqkhaq caer mya. Nar aqnymr nar, COVID nargawr teu par jav mirnae khawfni yawqhar yawqha yanr lafkhoer bidaef mawf mya de arlawr. Nymr nae irdov nar, yawqha-euq jawrduq jawrzar nae irdov nar, maer bican mawf mya arlawr maeqtsanq lawr. Yawqha yawqha kmqtaq-eu gharduq, aqdui ha Miqyaer bae jan khawfni yawqhar yawqha ya hawsaf-awr nae yayanr yadaef mae arlawr. Miqyaer aqdui ha bae nae yasiq tsawrganr tiqbyan tiqlof binaeq laf mae. Nar teumirnae, aqnymr cif nar, deuvma 7 deuvma 8-awr jaceuq sanqbof, aqsur-aq yaerbof teudmq jav nar, baqdov laf-awr nae tiqkawv lof guicaw nya mae de arlawr. Nar aqkar nawba ghaq jur zalar nya nar khawfni bof laf nya mae arlawr. Ngar khawfni siqnya mawf mya nawq ha aqjeq laer dzaw za-iq maqngeur nar, ghaq aqjeq laer zalar nya arlawr. Yawduir mar muiq-a arlawr jaceuq sanqbof lawr. Nar yawshawr yaerbof teu khawfni geufmawf nar, yaerdawq khawf nymr bae anqluf ma de arlawr. Aqsur-aq maqjav nar khawfni zeur le nya mae. Nar nymrcif nar, tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf gar le-anr kar-euq arlawr. Aqyawf-euq garkawv uqdzan nga arlawr. Arjeq jaceuq deuvma 7 lawr. Bibuq-ir naeqlaf laer shar-eu laer nga arlawr. Bibuq-ir naeqlaf laer shar-eu shardawq pyeuf nga arlawr heu lawr. Nar, deuvzaq tif nar tiqkawv lof jawrjawr-ir ka mar de arlawr. Ngaq-euq Miqyaer pyeuf-eu Yahweh Miqyaer-or, ngar nawq-euq lafkhoer caevzaf ma. Ngaq-anr tae-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr nae bibuq-ir naeqlaf-awr, ngaq-anr bidzeur-ir naeqlaf-awq. Maqngeur nar, ngaq-anr bidzeur-ir naeqlaf-eu tiq ghaq-iq maqjawr-aer, aqyawfmaf arlaq jaqshir lof-aer ngaq-anr gheupav gheushav-awr, caeqpyaq caeqshar jir naeqlaf taef-a. Ngaq-euq Miqyaer pyeuf-eu Yahweh Miqyaer-or, ngar heulof-aer mr-euq jav nar, ngar ngaq-euq aqlaf nae lavlaeq lavca-euq law nar, ngar dawqpae yawmuiq-aer jawrtaf luf-eu tiq ghaq-anr ngar yawdoer janrnaeq-eu jav-awr, tiqjeq-iq maqngeur-eu gar ngaq-anr muir-eu tsawrhaq-anr nawqdzaq khavdzaq taq-eu jav nar, ngaq-anr muir-eu tsawrhaq ngaq-anr bi tae mir-awr, ngaq-anr bi ghaq lar-eu uqtaf, ngaq-euq daefzir mirtsaq-anr bi nawqpanq-awr, ngaq-euq khanqsaer khaqler-euq lafkhoer bi ga yaf luf-ur. Yahweh Miqyaer-or, nawr nuima paer-eu lafkhoer cawqtur-awr, ngaq-anr muir-eu deuq paerpaer-aer teuvluf-eu gar nawr yawfdaq naeqlaf-awq. Ngaq-euq gharduq turlar-awr, dawq bif-eu lafkhoer yarkhaq dar-awq. Tsawrhaqzaq uiqlar-awr nawq-euq tiqjawq jawrjawq lar taef-a. Khoermirnae, aqyawfmaf-euq gharduq yawgor-anr ghofdav ler-awr uvlanr-awq. Yahweh Miqyaer tsawrhaqzaq-anr yarkhaq dar taef-a. Yahweh Miqyaer-or, ngar tsaq-awr dawr-eu gar hawr-eu, ngaq-euq lafkhoer anr-eu muiq-awr dawr-eu gar haw-awr, ngaq-anr yarkhaq dar naeqlaf-awq. Tsawrcawv-euq yawdoer jeq arsaq bishaq-awr, dawr-awr tsaq-eu deuq-anr lavzif naeq-awq. Aqjeq mirnae aernar, tsaq-awr dawr-eu Miqyaer-aq muiq-eu, nuima hawr-eu nuinoeq-anr tsermr haw-eu mae. Ngaq-euq daeqdaq duq-aq Miqyaer mae. Aqyawf nuima dawrcoeni ghae-eu tsawrhaq-anr bibuq ir-eu mae. Miqyaer-aq, yarkhaq dawrcoeni dar-awr, Miqyaer nan-anr nae tsawrcawv-anr nuima paer-eu mae. Aqyawf maqnoeq par nar, Miqyaer micaer siqtav taq-awr, kav ngofdav-awr lofluf-eu mae. Miqyaer aqyawf-anr saef-eu keuka laeqhmq taq-awr, miqdzaq dov-eu kavmyaq janr taq-euq mae. Tsawrcawv yawlaeq yawca jeq bawdov lef-eu gar hawsher. Aqyawf gardzaq garkawv tsaevler-awr, maqtsaq maqdawr-eu jaqmyawf bawdov lef-eu mae. Aqyawf duqkhawf khawf-awr, duqkhanq duq-eu mae. Khoernar, yawqha nae duq-eu duqkhanq-anr yawqha ga-anr ghae-euq mae. Aqyawf nae lavdov-euq gardzaq garkawv aqyawf-euq uqduq-anr gadav khofle-awr, aqyawf nae tsoeqler deuqler paq-aer mr-euq jeq aqyawf-euq uqduq khmq-eu khoertav keuvle taef-a. Yahweh Miqyaer tsaq-awr dawr-eu baqdanae ngar jaceuq ma. Huiqdui gordui dui-eu Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr ngar car-awr jaceuq ma laer heulof-aer boftaq nga arlawr. Heugar tu tiqpov gui ma de arlawr, aqyuif aqnyir de. ไม่ทันเปิด laer aer nga awr, arjeq maqlav-anr dan nya lar jeq aer nga nar, gar tu tiqghaq ngaq baenae muiqlof nga arlawr. Yawqghaq navluf khoertav khawfni dawqcawq puq ma de, nymr yawmyaq ghaq lav-anr taq nga arlawr. Nar nymrcif nar ngar caf taer lav-anr mirnae ngaq khawfni nuijuq dzuq mya awr, dawq ngaeq ngaeq khawfni ngaeqkav ngaeq shir lar nya nar teumirnae iqbax sharpyaeq ma de arlawr. Haeqgar aqdui ha nae geu lof-aer ghaq tiqkawv lof-aer yurgeuf lar kar-eu arlawr. Bibuq ir naeqlaf laer shar-eu arlawr. Heu nar guiqlanq shardawq lof pyeuf mya awr, aqdui ha baenae muilar-eu deuq baenae bibuq ir naeqlaf laer lawr. Aryaer huiqdzaeq dzaeq jeq nar, naef saqdaq, naef saqdaq-anr nae bibuq ir naeqlaf laer shar-eu shardawq pyeuf nya arlawr. Nar, naef saqdaq-anr nae oeka nar beu, yawqha muir-eu tsawrhaqzaq-anr baenae aergeuf mawf mae arlawr. Naef saqdaq khawfni tsawrhaqzaq, tsawrhaqzaq khawfni naef saqdaq mae arlawr. Aqjeq mir ngar heulof ngaeq nga aernar, naef saqdaq teu lar-eu teu aqyawf naef lof maqlar-awr, aqdui ha baenae lavmuir lar ngae, aqdui ha murjur jur lar ngae, naef lof-aer guv lar paq-aer maqlar. Aerkhawfni yawqha-euq cawqdeuq, Miqyaer maqjan tsawrhaq deuq maqngeur nar khawfni Miqyaer jan tsawrhaq gar nae maqjan ziftaq-eu deuq, haeq teudeuq bae yumq-anr nae aqdui ha baenae lavbanq lar-eu mae arlawr. Yawmyaq jeq aqdui ha Miqyaer-euq maeqnan cantae ma laer aer ngae tiqjawr, naef saqdaq teu aqyawf maqza ler mirnae lavbanq lar mae, lavcawv lar mae. Aqdui ha Miqyaer nae-euq bighawq ir-eu cawq maqbi cawqtaf mawf-eu gharduq, aqyawf nae tiqnan siqbuir lanma-anr bi ir-eu gharduq aqdui ha baenae lavcoeq larluf mae arlawr. Teumirnae yawmyaq ghaq yaerbof yaerdawq baenae maqsiq duq taq-euq ngeur nar arlawr, laeq ir-eu teu yawkawr mae. Nar teumirnae ngaq-anr ghaq zalar-eu ardeuv nar, deuvzaq tif lafkhoer arlawr ngar tiqpov gui ma de. Ngaq-euq Miqyaer pyeuf-eu Yahweh Miqyaer-or, ngar nawq-euq lafkhoer tsaevzaf ma. Ngaq-anr tae-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr nae bibuq ir naeqlaf-awr, ngaq-anr bidzeur ir naeqlaf-awq laer heulof-aer taq mae arlawr. Dawq heudawq-anr ya narhaq ngae tiqjawr byacaev nyi-eu mya arlawr. Aqdui ha shawrjaev nyi ghae mya lawr, aqdui ha ya narhaq ngae, aqdui ha baenae tae-eu tsawrhaq, aqdui ha baenae lavbanq lar-eu tsawrhaq baenae bidzeur ir naeqlaf laer lawr, heulof shar-eu shardawq pyeuf nga. Nar, aqjeq mirnae heudeuq baenae ghaq zalar nga laer nar lawr, ngar yaerbof jawrle nae lawr, ngar yaerbof jawrle nar heulof jawrjir-eu heu lavcoeq lar-eu jeq maqjav laer ngar maqaer arlawr. Aqjeq mir nga aernar, lavcoeq lar-eu jeq ghawqmyani jav. Nar lavcoeq lar-eu teu aqcawq maqngeur-a nar arlawr, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq, yawqha-euq aqyuif aqnyir deuq mae arlawr. Aerkhawfni ngar aqyawf ha baenae yawdoer-a laer aer geuf maqngeur. Aerkhawfni naef saqdaq aqyawf ha baenae zmq taq-euq nga arlawr. Aqjeq mir nga nar, aqyawf ha Yeqsur Kali baenae maqsiq duq taq-euq baqdanae, naef saqdaq nuinoeq-aer janler-awr nae, naef saqdaq nae maershuir bishuir tawv taq-euq deuq lawr. Nar teumirnae ngar yaerbof jawr ngae lawr, aqyawf caevlaef kalar lof dawr-a arlawr. Aqyawf ha aqjeq mirnae yaerbof jawr ir laer lawr, aqjeq mirnae pyurshuir maqpov ir, huiqlar dzeur-eu gar nae nar, yawqha-euq yawqjir bae khawfni hawr nae sharnoeq-awq lawr laer heulof-awq ngaeq-eu tsawrhaq yawmyaq dzawr mae arlawr. Aqjeq mir nga nar, ngar pae yawqjir nar zaq dawqtawvluf gui nar kov ghaq dzawr-aer arlawr. Nar ngar nar dovdov saq pyeuf ngaq nyir ngaq ghaq dzawr nga lawr. Nar teumirnae dawq teugar teu yagaq ngae ghaq baq ir mya-awr, aqjeq mir nga nar aqcawq maqngeur-eu beu, yawqha-euq aqyuif aqnyir mae arlawr. Nar teumirnae yawqha aqyuif aqnyir bae nuima maqpaer nga, aqyawf ha tiqjeq siqnya nae mr maqngeur-a arlawr. Khoerngae yamq bae nar nuima paer mya maqsiq duq taq-euq baqda mirnae. Aerkhawfni ngar iqnan Yeqsur Kali-anr bae siqduq lar ngae tiqjawr, aqyawf ha baenae ghawqshaq gaq nya-awr, aqjeq mir nga aernar, aqyawf ha aqdui ha lawr maqsiq duq taq-euq baqda mirnae, Yeqsur Kali-anr bae maqjan zif taq-euq baqda mirnae, Yeqsur Kali-anr maqhageuf taq-euq baqda mirnae, nar teumirnae aqyawf ha nuinoeq nar, huiqlar nar pyur pov ir nae, yawqha-euq aqma aqda-anr ya cu mae, yawqha-euq aqyuif aqnyir bae ya cu mae laer heulof-aer noeqtsov taq nga arlawr. Teughaq ngeur mae arlawr, yapov mae, ya cu mae. Aerkhawfni aqyawf-euq aryamq jav mae arlawr. Nar teumirnae teugar dawq teu tov-aer yagaq ngae ghaq baq ir nya-awr. Aerkhawfni aqdui ha maqya ngae tiqjeq nar, Yeqsur Kali aqdui ha baenae nuima teusiq maqbif naeq taq-awr, tov lof-aer ngae tiqjawr Sanqpaq Yeqsur aqdui ha maeqnaeq laf-eu, yawqha-euq armar pawjir taef lar tsawrhaq-anr arcar pawjir ciqdaq-awr nae bi taef-awq laer paraer taq-eu siq-awr, aermawf-eu nar, ciqdaq ciqdaq-aer bi taef gar geufmawf maqngeur-a arlawr. Aerkhawfni aqdui ha bae byae-eu tsawrhaq-anr ghawqshaq gaq naeq-awq. Aqdui ha baenae maqgaq-eu tsawrhaq-anr guiqlanq sharcaw naeq-awq laer heulof-aer aermawf-eu dawq pyeuf-a arlawr. Nar tov lof-aer janrnya mya laf aqyuif aqnyir-or? Janrnya mae arlawr. Nar yawawq mae-a nar maqawq-a. Aqjeq mirnae maqawq nga laer nar, Yeqsur Kali-anr maqsiq duq taq nar maqawq-a. Yeqsur Kali-anr siqduq taq dzeur-eu taf nar, Yeqsur Kali nuima taq-euq khoer, aqdui ha Kalizaq pyeuf-eu mirnae, aqyawf-anr sharpov ngae tiqjawr, aqyawf-euq nuima teu nan-anr nae aqdui ha lafkhoer yabi anr laer jeqhu-awr lawr. Aqyawf-euq gaq-eu jeq baenae jeqhu ya hageuf-a. Maqngeur nar tsawrhaqzaq gaq-eu jeq nar, tsawrhaqzaq nar gaq-eu maqbyan-awr lawr. Aqjox ghae nga aernar, yawqha-anr muiqnaeq laf nar gaq-eu gaq mae tsawrhaqzaq lawr. Tiqjeq navnav lawr. Yawmuiq jeq mrnaeq baqdanae yawlaeq, maqmuiq-eu jeq yawlaeq jeq khoer daeqkaq-eu tsawrhaq khawf jawr mae-awr. Yawmyaq jawr-a. Nar ngar khawfni ghae haw maq teu. Nar teu nar ghawqshaq gaq maqngeur-a lawr. Nar teu mirnae, yawqha-anr baenae byae-eu tsawrhaq-anr baenae ghawqshaq gaqnaeq-awq laer aer ngae tiqjawr, Yeqsur Kali-anr baenae binoeq mawr mawf nya-awr, aqdui ha-euq Miqyaer pyeuf-eu Yeqsur Kali baenae binoeq mawr mawf mir-a. Aqyawf mirtsaq khoertav oeka ngae, aqyawf baenae byae-eu tsawrhaq bae khawfni aqyawf ghawqshaq gaq mae-awr. Nar, aqyawf bae diq-eu tsawrhaq bae khawfni aqyawf ghawqshaq gaq mae lawr. Nar teu mirnae, Yeqsur Kali-anr siqduq ngae aqyawf baenae hageuf-awr nae, aqyawf nuima taq lof taqlar ngae tiqjawr, aqdui ha khawfni nuima taqnya lar mae-awr. Ghawqshaq gaq-eu jeq teugar teu aryaer huiqdzaeq dzaeq-eu jeq pyeuf mae. Ghawqshaq gaq-eu jeq maqjav nar, tsawrhaqzaq yawdaef daef-eu tiqkhaeq larkhaeq taef khawf maqdaef nya-awr lawr. Maqmuiq-eu jeq maqmr nar, yawqha yawqha lavcawv-awr nae, yawqha yawqha coqdzae ir-awr nae, yawqha yawqha lavsaef mae arsaq saq ngae lawr. Nar teu mirnae, ghawqshaq gaq-eu jeq teu Yeqsur Kali-anr baenae aqdui ha ya hageuf-awr lawr. Nar aqdui ha muiqlar-eu tsawrhaq bae aqdui gaqnya lar mae nar, aqjeq mirnga aernar, aqdui ha tsawrhaqzaq-anr baenae dawqpae taq nae daef maqngeur beu. Yeqsur Kali-anr dawqpae taq nae daef beu. Aqdui ha tsawrhaqzaq baenae haw-awr nae yawdaef daef nar, coqdzae ir mae aqyuif aqnyir-or. Arlawr, tsawrhaqzaq taq maqbyan maqkuf-a. Par muiq ma laer aer lawr khawfni tiqjeq dzaq-anr nar maqmuiq-a arlawr. Aqdui ha tiqghaq paq nae jawr taf haw maqlor, yawqha cawq nae maqngeur nar khawfni, yawqha ghawqnar nyir nuima taqcur arsaq saqlar ngae aqyawf ha nuima lavnar lar mae lawr tiqpov-a nar. Aqyawf ha maqsiq nyani mr-eu maqaer, siqnya ni mr-eu maqaer. Teumirnae teugar aer geuf mawf-awr lawr, tsawrhaqzaq nar maqbyan maqkuf-a. Tsawrhaqzaq nar Miqyaer maqpyeuf-a lawr, Miqyaer maqngeur-a. Teumirnae aqdui ha Miqyaer-euq gaq-eu jeq baenae ya hageuf mae. Aqdui ha-euq gaq-eu jeq khoer jir ngae tiqjawr, Miqyaer-euq gaq-eu jeq nae yagaq naeq-awr lawr. Nuima dzerlo nyi taq-awr nae, yawqha byaelar-eu tsawrhaq baenae ghawqshaq gaqnaeq haw-awr lawr. Shaq-eu zanq-eu tsawrhaq baenae cawba naeq-awq. Aqjeq mirnga nar Sanqpaq Yeqsur aertaq maeq teu khawfni, nawr mrmyawq paerkhanq nyiq khanr jav nar, tiq khanr shaqzaq zanqzaq baenae bifnaeq-awq laer heulof-aer taq maeq. Nar teumirnae Yeqsur Kali nae maeqnaeq laf-eu gar baenae bi jan mawf mya. Heu nar marmar dir zirga dzanrga marmar dir pyeuf yaf dzeur-euq, pyeuflaf dzeur-euq zirga dzanrga pyeuf-awr lawr. Nirta maqngeur-a te lawr, dawqmawq dawq oer maqngeur-a lawr, marmar dir Yeqsur Kali mirtsaq khoertav daefle-awr nae, aqdui ha-anr baenae bi dzawgeuf gharduq aqyawf gar mrluiv jir le-euq mae-awr lawr. Nar teumirnae aqdui ha Yeqsur Kali nuima taq lof bi taq mawf mya. Nar aqsur ngaq nae ghaq zalar nya laer aer-eu yaerbof ardeuv khoerdeuv khawfni, guiqlanq shardawq lof dur mya-awr lawr. Yagaq ngae tiqjawr, tov lof shar hawsher aqyuif aqnyir-or. Aqdui ha-anr baenae muiqlar-eu tsawrhaq baenae bibuq ir naeqlaf laer lawr. Myaqmyaq tiqpav nar tsawrhaqzaq nar yawqha-anr muiqlar-eu tsawrhaq nar muir khof naeq mae-awr lawr. Yawqha-anr muiqnaeq laf-eu tsawrhaq-anr yawmuiq jeq mr khof naeq-awr nae, yawqha-anr doernaeq laf-eu tsawrhaq-anr yawdoer jeq mr khof naeq mae. Tsawrhaqzaq lawr. Nar tiqkawv lof jawr ngae maqpyawq, tiqkawv lof jawr ngae lawr maqbyaer laer khawfni, gaqma laer khawfni, jawqnan pawdzer of her nar tsawrhaqzaq taq maqbyan maqkuf baqda mirnae mae-awr lawr, ja bu ja doe ir mae. Nar teumirnae dawq teu, yaerbof ardeuv teudeuq yawduir mar muiq nya-awr lawr, aqdui ha lavcoeq lar-eu tsawrhaq jawr ngae lawr. Yeqsur Kali-anr baenae tanqshar-eu, Miqyaer baenae tanqshar-eu, cawba naeqlaf laer tanqshar-eu lawr, bibuq ir naeqlaf laer lawr. Aqjeq mirnga aernar aqdui ha Yeqsur Kali aer-eu, aqyawf janrkhof naeq ma laer heulof-aer aer-a lawr. Aqduimaf-euq gar maqngeur nga, maqngeur. Yawjeq majeq aqdui ha baenae maqmuiq-eu jeq janrnaeq laf ngae lavnar lar ngae, aqdui ha lavnar khof-ir khoer-aq, Miqyaer nuima tsaq jeq pyeuf-eu maqngeur-a lawr. Parlav, aqdui ha baenae jandoer laf-awr nae aqdui ha jandoer khof-ir khoer-aq, gardzaq garkawv shawq jeq pyeuf maqnga aqyuif aqnyir-awr lawr. Gardzaq garkawv khoer lavhuiq-awr nae, maernmr maqngeur nar khawfni yawqha-euq aqyuif aqnyir deuq nae pav ir-awr nae, gardzaq garkawv dovlar jeq pyeuf mae-awr lawr. Aerkhawfni Yeqsur Kali-anr baenae sharpov ngae tiqjawr, aqdui ha nae aqdui ha ghaq-anr maqngeur lawr, aqdui ha yasiq tsawrganr maqngeur. Aerkhawfni Miqyaer baenae yasiq tsawrganr shar-awr nae Miqyaer baenae anaeq jawrnaeq ngae, Miqyaer aqdui ha guiqlanq shardawq baenae narhaq luf mae-awr lawr. Nar aqyawf mr byannaeq laf mae. Yorhaq deuvma 14 deuvzaq 14 lafkhoer aertaq-euq, aqyawf-anr kharshar ngae tiqjawr Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr ghoe nae shar nar dawqtawvluf bifnaeq jir taq ma laer aertaq-awq. Teumirnae dawq teudawq aqdui ha yagaq ngae khawfni ghaq zalar mya lawr. Miqyaer-aq aqyawf nae bif ma laer aer jeq maqbif ni maqghae-a lawr. Miqyaer-aq dawqtawvluf aqdui ha nae shar-eu jeq bifnaeq laf mae. Aryamq tsaqlar ngae aqyawf nuima tsaq-eu jeq pyeuf nar lawr. Nar teumirnae aqdui ha tsawrhaqzaq pyeuf-eu Yeqsur Kali hageuf dzeur-eu taf nar, tiq ghaq tirghaq ghawqshaq yagaq-awr lawr, tiq ghaq tirghaq ya cawba naeq, tiq ghaq tirghaq ya cawq ghoer, haeq heu mae Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-awr lawr. Aqdui ha baenae lavnar lavnar lavkhof ir khoer-aq, marmar dir nar, Yeqsur Kali-anr mae maqsiq duq taq-eu lof khawf ni pardur-a-awr lawr. Nar teumirnae yawqghaq navluf khoertav khawf ni heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mya-awr lawr. Ngaq-anr khawf ni ghaq heulof zalar mya de. Nar gar tu gui ka-iq ngae khawf ni yawmyaq jeq aertaq-awr lawr. Kaqkaq ni nar myaqmyaq tiqpav nar naef saqdaq baenae ngaeqkeuv-eu lof dur nya-awr, naef saqdaq deuq gar teu lavpyav lar lawr. Naef saqdaq deuq gar teu tsawrhaqzaq baenae zmq mae de-awr lawr. Aqyawf naef lof maqlar, tsawrhaqzaq lof-aer aqdui ha baenae murlar mae, aqdui ha baenae muiqlar mae-awr lawr. Nar teumirnae deuvma 7 deuvma nar teudeuv nar lawr, Miqyaer baenae sharpov jeq pyeuf nya-awr lawr. Aqdui ha baenae bibuq ir naeqlaf laer lawr, aqdui ha baenae muir naeqlaf-eu tsawrhaq baenae nar, aqyuif aqnyir deuq ghaq jov zalar nya laer khawf ni bofdav laf nya mae de-awr lawr. Nymr haeq gar-awr jeq comment baenae tiqpov gui mawf mya-awr. Maqbof laf nga siq-awr, maqbof laf khawf ni tiqjeq maqngar de. Aqjeq mir nga aernar, maqbof nga laer-aq yawmyaq ghaq hawlof nga-awr lawr. Nar aqyuif aqnyir deuq, yaerbof ardeuv heu lawr, yawqha-euq lafkhoer, nuima lafkhoer binoeq taq mawf nya. Aqjeq mir nga aernar, Yeqsur Kali-anr hageuf dzeur taf nar, yaerbof yaerdawq teu aqmyanluf jarjiv jiv-eu teugar teu yawmuiq mae laer ngar khawf ni jan ma-awr lawr. Aqjeq mir nga aernar, Miqyaer-euq dawqma sarjax deuq gar teu aqdui ha-euq nuima lafkhoer anr ngae tiqjawr aqdui ha noeqtmq jeq ya mae-awr lawr. Aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, aqdui ha mirtsaq khoertav jav-eu kharjav jeq baenae noeqtmq nae daef maqngeur-awr lawr. Aqdui ha aqjox shaq-awr nae armyav jav-awr nae daef khawf ni Yeqsur Kali baenae siqduq ngae tiqjawr nuikhanr shirlar mae-awr lawr. Yawshaq shaq shaqzaq zanqzaq khawf ni Yeqsur Kali-anr za nar nuisar of mae. Aqjeq mir nga nar noeqtmq jeq jav mirnae, nar noeqtmq jeq maqjav-eu tsawrhaq nar Yeqsur Kali-anr maqsiq duq taq baqda mirnae mae-awr lawr. Nar teumirnae Yeqsur Kali bae siqduq ngae tiqjawr aqdui ha-euq heuzir heu arsaq saq-eu zir ma, arsaq saq zir pyeuf mae. Aerkhawf ni aqdui ha tiqzir yajawr ler-a siq laer siqduq lar ngae tiqjawr laqkhaq caelar nya-awr, aqdui ha gharduq daef gharduq mr maqngeur-awr lawr. Yawdaef daef ngae-aq, Miqyaer nuima tsaq-awr nae Miqyaer-euq gar mr ha yawmuiq mae. Aqyuif aqnyir-awr lawr, yawawq ha laer ngar maqaer, maqawq-a de-awr lawr. Yawshaq mae. Yawshaq khawf ni shaqmanr tsanr mae. Aqjeq mir nga aernar, mirtsaq khoertav shaq ghaq tiqkhaeq larkhaeq taef-awr lawr. Aerkhawf ni aqdui ha mqmaq maqbyav yazir daef-eu jeq nae, aqjeq laer ngae paq nga, aqdui ha par geuf luf-eu lof durler nga lawr. Aqyuif aqnyir-awq, aqdui ha shaqluf-eu ha arpoeq za-eu mirnae aqdui ha shaqmanr tsanr mae de-awr lawr. Tiqnan aqdui ha Miqyaer-euq mirkhanq baenae tiqkawv lof-aer jawrler kar-eu-awr lawr nar, gardeuv baenae hawluf-eu yawqghaq navluf khoertav khawf ni Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq yagaq ngae nuisar biza mawf mya-awr lawr. Miqyaer yaerbof yaerdawq bae zmq-awr nae aqdui ha baenae nuisar bifluf mae. Miqyaer aqdui ha nae jawr-eu maqmawr lar-awr lawr. Aerkhawf ni aqyawf aqdui ha nae jawr-eu bisiq lar naeqlaf mae. Naqpav tiq nar aqjox bisiq lar nga aernar, yaerbof yaerdawq baenae zmq-awr nae bisiq lar mae. Yaerbof yaerdawq-anr gui ngae tiqjawr, dawq teugar teu Miqyaer pyeuf-eu mirnae, Miqyaer khawf ni dawq pyeuf-eu baqda mirnae, pardmq yawqjeq yawqlof maqdur-a-awr lawr. Yaerbof yaerdawq nar aqdui ha yagui ngae tiqjawr laqkhaq caer lar. Aerkhawf yawqjeq yawqgui ngae tiqjawr nar laqkhaq caer lar paq. Aerkhawf ni khoernar, marmar dir laqkhaq caer jeq pyeuf maqngeur-awr lawr. Aerkhawf ni mirtsaq khoertav nae muiqdzaeq dzaeq-eu pardmq nar, yaerbof yaerdawq mae de-awr lawr. Heu nar marmar dir pyeuflar-eu, marmar dir ya pyeuflar-eu jeq pyeuf yaf dzeur-eu deuq khawf ni aertaq yaf dzeur-awr lawr. Nar pyeufluf-eu jeq khawf ni ngaeqkeuv nar, aqkar kharzir gharduq khawf ni par panmaeq taq nga siq. Teumirnae aqdui ha yaerbof yaerdawq baenae jarjiv jiv ngae yawmyaq jeq aqdui ha baenae lanqlar mae-awr lawr. Laqkhaq caer-eu jeq zalar mae. Noeqtmq khar maqza-eu tsawrhaq khawf ni noeqtmq khar zalar mae. Yaerbof yaerdawq-anr gui ngae tiqjawr, yagaq ngae tiqjawr, jan-eu tsawrhaq khawf ni yagaq-euq mirnae janlar mae-awr lawr. Yagaq-euq teu nar aqjeq yagaq nga aernar, Yeqsur Kali-euq garkawv yagaq-euq mirnae janlar mae. Nar jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf khoertav khawf ni nuisar za mae-awr lawr. Teulof noeqtmq ma de-awr lawr. Yawqghaq navluf khoertav khawf ni guiqlanq bipyeuf mawf mya-awr. Nar ngar ngaeqlaeq tmrlaeq nar khawf ni maqtsaq nar khawf ni, iqbax sarpyaeq ma de-awr lawr. Tiqghaq daer jawr mirnae, arcuiv nuijuq juq mirnae khawf ni maqsiq ngaeqkawr nya-awr lawr. Aerkhawf ni laejae ma de-awr lawr, laqkhaq caer ma. Nar heupov nar, deuvma 8 baenae ir-anr ma de-awr lawr. Deuvma 8 nar aqyawf garkawv uqdzan yawnav nav laer ghae-eu teu nar aqjeq laer aertaq nga nar, Miqyaer-euq kuirzar lafzar laer aertaq nga-awr, Miqyaer-euq danzar lawr, Miqyaer-euq aqkuir geufma, Miqyaer-euq aqlaf geufma laer aer geufmawf-eu jeq pyeuf nga-awr lawr. Deuvzaq tif nar geuka kar-euq-awr lawr. Ngamaf-euq Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu Yahweh Miqyaer-or, mirtsaq dawqtawvluf-eu khoertav nawq-euq tsawrmyanr arnavni huiq-awr muiq-eu nga. Nawq-euq yawshaef khanqsaer-aq, mq taf-aer gordzaeq-eu gar-anr keuvni ciqgor taq-euq mae. Nawq-anr muir-eu deuq-euq baqdanae nawr zaqnanq hawr-eu aqcoer dawrzaq-euq khaqmae-anr ghoe-awr, nawq-euq baoq bidov lar-euq mae. Khoer-aq, muir-eu tsawrhaq hawr-eu lafpov povkhof-eu tsawrhaq-anr lavnaq-euq gharduq mae. Ngar nawq-euq lafnoer nae ciqtseuq tsaqtaq-euq bala hawr-eu aqguir deuq-anr haw-awr, nawq-euq mq-anr haw-awr, sharnoeq sharsawr ngae, nawr noeqkeuv naeq paq-aer tsawrhaqzaq aqjeq pyeuf-eu la? Nawr oermawr paq-aer tsawrhaq-euq zaqyo aqsur-aq la? Nawr aqyawf-anr mqtav ghaqkhaer taf-aer uicuiv teq ni janrnaeq-awr, aqyawf-anr yawshaef khanqsaer hawr-eu taqhuiq taqmanr-eu uqdzanq bidzanq taq-euq mae. Nawr nawq-euq aqlaf-euq lafzar deuq-anr aqyawf nae bi uvlanr-awr, nawr yawqjeq navluf aqyawf-euq aqkuir-euq uqmov bijav-euq mae. Yawr hawr-eu mawrner dawqtawvluf, daega-anr jawr-eu bawrtsanq-euq jeqzaq deuq khawf, mq-anr zaw-eu arjir deuq hawr-eu ircuf-anr jawr-eu ngaqshaq, iqmalavshav-euq lafkhoer cantsaev-eu boeqboeq luvluv deuq-anr khawf, aqyawf nae bi uvlanr-euq mae. Ngamaf-euq Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu Yahweh Miqyaer-or, mirtsaq dawqtawvluf-eu khoertav nawq-euq tsawrmyanr arnavni huiq-awr muiq-eu nga. Arlawr, yagui ngae tiqjawr ghaq zalar mya arlawr. Arnavni muiq-eu yaerbof ardeuv pyeuf ngeur nya arlawr. Dawqcar tiqbymr jav. Arnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, arnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, Yeqsur Kali-eu tsawrmyanr ngaq-euq Sanqpaq. Arnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, tiqjeq ma ciqtsaev nya. Arnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr. Heulof sar taq arlawr. Iqbaxzar pyaeq ma de arlawr, tersar cuiv carkaf jeq nya arlawr, nar nuijuq juq mirnae arcuiv carlaeq jeq nya arlawr. Nar yaerbof ardeuv heudeuv yagui ngae tiqjawr, dawqcar teubymr nae arnavni tafler nya arlawr, dawqcar teubymr ya car ngae tiqjawr ghaq zalar nya ngaq marmar dir aer ma arlawr. Ngar yagaq baebae ngae nae dawqcar teubymr khoerjeq lof dur nya. Miqyaer baenae ciqhuiq ciqmanr dur-eu maqpar ngeur mya arlawr. Miqyaer baenae ciqhuiq ciqmanr-eu dawqcar pyeuf-eu baqda mirnae lawr, ya car ngae tiqjawr laqkhaq caer nuisar of-eu jeq khawfni yoe-anr lef-awr nar, ngar dzeurlaf ngae lawr, yawduirma noeqshaq cur tiq ghaq pyeuf. Gardzaq garkawv arcuiv cuiv jav nar khawfni yawduirma noeqshaq nya-aer nga lawr, yaqyo li pyeuf gar nae lawr. Nar yaqyo nyir ngae nar, yaqyo li-a tuvlof maqya noeqshaq laer tuvlof khawfni aernaeq laf mae, aerkhawfni maqngeur nya arlawr. Aqjeq mir nga laer ngar siqduq maq heu iqnan lawr. Khoerngae nar ngar Yeqsur Kali maqsiq nya mirnae, Yeqsur Kali baenae maqza taq mirnae, ngar noeqtmq khar maqza mirnae, noeqshaq-eu tsawrhaq pyeuf-eu lawr. Nar nymrpov nar, Yeqsur Kali-anr siqnya lar ngae tiqjawr, ngar tiqjeq maqpar khanqlanr ma arlawr. Aqjeq mir nga nar, Miqyaer ngaq baenae garma pantaq-awr nae Miqyaer ngaq bae yawqjeq navluf laeqhmq jir taq mae laer ngar siqduq taq jir ma. Teumirnae ngar yapuq yamawr jeq dawqtawvluf Miqyaer arpyar jeq pyeuf-a. Miqyaer-euq arpyar pyarma pyeuf mae arlawr. Teumirnae ngar yapuq yamawr-a gardzaq garkawv par yamawr lawr khawfni, ngaq-anr baenae bimuiq davlar-eu laer taef mae. Ngaq-anr bae bi laejae lar-eu laer taef mae. Teumirnae ngar laqkhaq caer-eu jeq tanqpuq ngae khawfni laqkhaq caer, laqkhaq maqcaer-eu jeq tanqpuq ngae khawfni laqkhaq caer ma de arlawr. Noeqtmq jeq jav mirnae lawr. Nar yawmyaq pov noeqshaq lar jeq jav ngae khawfni Miqyaer baenae car jaceuq ngae, ngar khoerngae ba yaerbof maqdzaw le ngae lawr. Ngar danr beu teu lawr, yawduirma zaler tiq ghaq pyeuf. Nar teugar teu arcuiv cuiv daer beu nya teu khawfni Miqyaer-euq dawqcar car mawf-a ler nga lawr. Aqjeq mir nga nar ngar maersawvlanr bae jawr haw-awr, aqcawq-eu zar baenae jawr nae, nar uqduq tanqnymr le ngae nar, ngaqma lawr sheuqsheuq-aer ba, tarma gawqjawq baenae maersawvlanr baenae ir ir-eu, uqduq tanqnymr bae ir anr lawr guiqlanq sar ir-eu gharduq. Aerkhawfni ngar khoerngae ngar tiqjeq maqsiq nya siq. Aerkhawfni saqlaq deuq ardov deuq lar nae danr teu diqdiq-aer dawqcar car sar jaceuq ngae, ngaq baenae nuima teusiq Miqyaer dawv-anr naeqlaf-awr, Miqyaer baenae car jaceuq teu lawr. Nar teumirnae teu-mq baenae geufmawf-eu lawr, ngaq baenae nuima taeqcar sarlar taq-euq lawr. Nuima taeqcar sarlar nar geufmawf-eu khoer juivlar taq-euq lawr, arjuiv juiv-eu lof-aer tiqjeqpaq za mawf nar beu tur tiqjeq taeq mya lawr yaeq nyi-awq. Khoerlof durni, ngar khawfni danr teu diq nya mawf-eu teu, yaq ngar nae ngar danr teu diq nya mawf laer mya nga lawr. Nar ngar paershuir gar jawr ngae khawfni, danr arcav teu lawr nyiq cav tsof daef yaq nyi-eu aerkhawfni ngar bafbav diq ma, maqdiq nya khawfni lawr. Aqcawq nae maqpar muiq-eu khoer baftaq khawfni ngar taef taef bafbav tur diq diq muiq ma. Aerkhawfni diq nya ma nar maqdiq nya. Nar ngar ardov deuq nae arcuiv bimaeq-awr, civ kawq siv laer lawr, gar nyaef nyaef khoer lawr, guitar danr nyaef khoer. Nar teu arcuiv cuiv nyaef nya-awr nae, yaerdawq khawqnymr bae nae oe ngae arpyar daqtaq nae oe nga-awr. Danr teu diq nya ma laer lawr, aqjox-aer nae khawf diq nya ma, Miqyaer bae car jaceuq nya lar ma laer lawr. Nar teumirnae, ngaq nae arpyar daqtaq-eu teu iqnan ngar sharnoeq khof ir ngae, Miqyaer nae ngaq bae nae mrbyan jir laf laf mae aqyuif aqnyir-awr. Ngaq nae geufmawf-eu jeq teu ngar khoerghae ngae baqdanae geufmawf nya geufmawf nya laer ngaq nae Miqyaer bae sharpov teu dawqtawvluf, Miqyaer ngaq bae mrbyan jir naeqlaf mae. Aerkhawf ni aqcawq lof hawq narni muiqnya mya aernar khawf ni maqmuiq nya nya teu navnav. Aerkhawf ni ngar yawqhar yawqha Miqyaer bae car-awr nae jaceuq nya ma arlawr. Nar teu nya ngaq bae nae Miqyaer guiqlanq bae huiqkhof mawf arlawr. Ngaq nae za mawf nya laer aer jeq Miqyaer ngaq bae nae biza naeqlaf awr. Nar aqyawf bae nae siqduq teu khawf ni ngaq-anr laqkhaq yawdui maqtser nya. Ngar khoerngae ba Miqyaer-eu tsawrmyanr yagaq ngae, Miqyaer teu aqjox ghae-a ler, Miqyaer teu tsawrhaq pyeuf-a laf, minav, Miqyaer teu ghartu cancan jawr-a laf ler laer tov lof noeq haw-aer awr. Miqyaer aqsurghaq, Sanqpaq Yeqsur aqsurghaq laer khawf ni teu nar maqsiq duq-a nga awr. Tsawrmyanr taer gaq haw-aer aerkhawf ni ngar, yaerbof yaerdawq jawrle-awr nae yaerbof yaerdawq yagui ngae tiqjawr arlawr Miqyaer-aq, yawqjawr navluf ngaq nae jawrluf nga laer siqlar mae awr. Ngar lokeu smq pov gaq haw-aer aqyuif aqnyir-awr. Ardanq bae ngae pov nar, dawqdae gha ir gar yawqha cawq nae coeq. Ngaq-euq cawq ngaq maeqhu ir gar bae ngar kakar ir nga awr nar dawqdae gha ir laer nar tawf bae nae ir-anr laer ghae le. Hawrjeq ircuf muiq gar lawr. Nar, ngar laer hawrjeq arcar bawjer ciqpyawr nae haw ngae tiqjawr, ngaq-euq cawq ngaq-euq maeqhu can ngar nae aqyawf naqler taq jawr-awr nar arjeq yawqganr taq baqda mirnae maqnaqler nyani yawqha cawq bae nae coeq ma awr. Nar khoerngae pov nar, yawdui mar coeq nar-aer nga awr. Ngaq-euq aqlaf heu coeqleuq jir nae aqkuir ghawqni coeqleuq jir ma nar lokeu ghawqni coeqpaq coeqsav jir awr. Aerkhawf ni, Miqyaer ngaq bae bosav naeqlaf mae. Miqyaer ngaq bae nae maqbi shir naeqlaf awr. Aerkhawf ni shir mawf nya-aer maqngeur de arlawr. Miqyaer ngaq bae nae ghawqshaq gaq naeqlaf mae, ngaq-anr bi dzeur ir naeqlaf mae. Aqjeq mir nga nar, iqnan gharduq, iqnan ngar gharduq nuir nae jawr nae ngaeqngae jawr heu, heu gharduq mae Miqyaer ngaq-anr bae bi dzeur ir naeqlaf awr. Teumirnae yagaq yawqghaq navluf khoertav khawf ni ghaq biza mawf mya awr. Miqyaer ngaq bae nae ghawqshaq nar gaq naeqlaf nga nar, lokeu gaq gar nae smq pov bi dzeur ir naeqlaf mae. Ngar smq pov gaq teu aqyar yar laer coeqcoer gaq maqngeur de aqyuif aqnyir awr. Khawf narni coeqcoer gaq-aer, nyiq pov tiqpov nar, ngaqnyir aqtawq kov laf le awr ngaqnyir-aq aqseur lawr. Heugar yaerdawq khawqnymr bae sanqbof dzawzaq pyeufluf ngae nar aqyawf lokeu kar mawf nya dov laer-a laer irkanr ghofler ngae lawr nar bi kar haw nya-aer, garghanq arjer ghanq baqdanae aqyawf kar baebae-eu baqdanae lawr. Nar ngar khawf ni nuima aqjox taq tur nya awr ngaqnyir-aq bae nae bi kar mawf mirnae lawr. Nar ngaqnyir-aq kar gar ngar jeq laer nar, duqkhanq narni naf gar bae lawr. Gar nghoq gar bae nae maqir nghoq nya mirnae duqkhanq bae nae ga-anr-aer nae gardeuq ma awr aqlaf heu khawf ni gargeuv jir ma nar, ngaqnyir-aq khawf ni nar mae awr nar smq pov tiqpov nar, teusiq ngaqma teusiq dae ir laer-a le, gawqjawq bae nae tawqha naeqlaf laer lawr. Nar ngaqda nar ngaqma bae nae tawqha ler-aq. Aerkhawf ni ngar nar iq tiq ghaq bae nae ngaqmui aqmui laer yakur jeq nga awr maqngeur nar aqma uiq laer yakur jeq nga. Nar ngar khoerngae nan nar maqle mawf nya aqyuif aqnyir lawr. Ngar yawdui dui nya khoerngae nan nar laf awr jeq nuima arcuiv maqmuiq nya khoerngae nan nar lawr. Nar ngar ngaqma bae maqle mawf nya laer naeq le nar ngaqma tov tov jawr-a le. Tiqpov tawqha ler naeqlaf laer lawr gu laer awr jeq dawq ngaeq-eu teugar teu aqdui-aq ya narhaq ngae tiqjawr nuima juivlar juivlar lawr nuima paelar paelar lawr. Nar ngaqma hawluf nar khawf ni iqbax sarpyaeq ma ma de lawr. Nar ngar nuima paerpaer yawf yawf le ma. Nar yawf yawf le ngae tiqjawr tawqha ler nar ler ngae tiqjeq maqghae aqyuif aqnyir nar of le ngae lawr. Nuima paerpaer of ka le mirnae gar toeq-awq nar nyiq toeq-awr lawcaf kaqsaef nar siqnya paq lawr. Lawcaf kaqsaef gawr of ka le ngae gar toeq-awq nar nyiq toeq-a. Nar ngar yawqganr nae of le laer nar gawr deuq bae ngaq maeqshi tiq ghaq can gar bae ngar yawqganr nae aqyawf bae nae caev huq ghae-awr nar gawr nae nar baef khawf ni maqpar tif ir-a-euq pov nar arjeq ganr jir-eu baqdanae, kiv-a nawq-anr khawf ni kiv-a saf-anr khawf ni maqpar tif ir mae-awr. Nar gar nghoq lawqhawq nar nyiq nghoq-a-awr nar gawr tu coeq ka lef ngar nar coeq ka lef nar jur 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 ir nar, ngar haqlo maeqshi ga taq ir-eu-awr jur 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 ka jur ka ir ma nar khoerngae pov khawf ni aqlaf lawqmur ga geuv jir ma. Aqlaf lawqmur jeqleuq jir mae-awr aqkuir khawf ni jeqleuq jir paerkhanq khawf ni pyaeq jir mae nar lokeu khawf ni coeq nghoq jir ma-awr. Nar khoerngae pov ngaq-anr noeq lar nya. Miqyaer ngaq bae nae ghawqshaq gaq nga laer lawr. Aqjeq mirnga aernar ngar khoer gaq ngae lawr, lo tiq mawr garghanq gawr tu lar nmr-aq ngar shirdzeur mae aqyuif aqnyir-awr. Aqmyanmyan nar garghanq khoer ghanq bae nar lo can-awr lo can yawmyaq. Aerkhawf khoerngae nan nar lo maqjawr-a laer aqyuif aqnyir-awr ngar gaq ngae nan lawr. Aerkhawf ni ngaq bae nae yawqhar yawqha khawf ni nuinyir nyir mya-awr awr jeq nuima janr ngae baqdanae nuima paer-eu baqdanae yawqhar yawqha ya nar mirnae lawr. Nar ngar coeq ngae tiqjawr ngaq-euq saflar teu mawrdo bae maqanr luf dov-awr ngar tmr nae jawrgar nae tiqjeq maqnoeq dov coer-a nar, myavnuiv khawf ni hawluf-ar nae tiqjeq maqmawr nya-awr yanrtsuini navcawv ni ghae-a nar, tiqkhaeq jawrjawr jawr nar mawrkhof lar maeq-awr nar uqduq nuinoeq noeq-eu khawf ni lawr, tiqjawr civciv of khof lar nae dawq ngaeq nya lar mae. Nar heupov nar ngar noeq lar nya. Ngar yaerbof jawr-ir ma laer lawr. Miqyaer ngaq kur nya laer lawr. Nar ngar ga ngae tiqjawr ngaqda of le-awr ngaqda of ni lar mirnae lawr. Nar ngaqda nae lawbav-anr sheuq nae ir mae. Teumirnae lavsav taq ir mawf-awr. Nar aermawf nar Miqyaer ngaq bae nae bi dzeur-ir naeqlaf-eu ta, Miqyaer ngaq bae bosav naeqlaf-eu ta, iqnan ngar gartu bijawr gharduq mae laer aermawf-eu jeq pyeuf nya-awr lawr. Miqyaer aqdui ha nae aqmyanluf jawrluf mae nar, aqdui ha arpyar teu yawqha Miqyaer maqsiq duq nar, yawqha yawnya nya laer noeqlar nya-awr, yawqha janrnya ma laer lawr. Aerkhawf ni Miqyaer bae siqduq ngae tiqjawr, aqdui ha nuinoeq ta aqdui ha nuinoeq maqngeur nya, Miqyaer-euq nuinoeq pyeuf-awr nae, aqdui ha cankawv teu khawf ni Miqyaer nae bawqtov tov jir taq mirnae, yawqha yawqha yawganr ma laer noeq-eu tsawrhaq marmar dir nar yawlaf nya-awr, aqjeq mirnga nar Miqyaer aqdui ha bae nae bi noeq nya naeqlaf mirnae, Miqyaer aqdui ha bae nae ghawqshaq maqgaq ni, Miqyaer aqdui ha byaerdzae lawnmr-aq, iqnan ngar heulof yaer ngaeq ngae-aer jawr maqsiq, iqnan ngar heulof-aer daef daef-aer jawr maqsiq, iqnan ngar Yeqsur Kali yasiq nya lar maqsiq. Teumirnae ngar Miqyaer bae nae jaceuq ma-awr lawr nar, Miqyaer bae nae gaq-eu tiq ghaq pyeuf ma ngar-awr lawr, Miqyaer bae yawduir mar gaq nya jeq mirnga nar, aqyawf ngaq bae nae gaq naeqlaf mirnae lawr, aqyuif aqnyir-awq. Nar aqyuif aqnyir deuq khawf ni tov jan ma ngar, nawqha khawf ni Miqyaer bae gaq mae laer lawr. Miqyaer bae sharpov ngae tiqjawr Miqyaer aqdui ha gharduq laeqhmq naeqlaf mae-awr, yawqjeq navluf laeqhmq jir taq mae. Nar teumirnae Miqyaer guiqlanq bi jaceuq mawf mya-awr nar, aqsur ngaq nae gui gar nar nar, ghaq zalar nar, deuvzaq tif bae-awr, ngamaf-euq Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu Yahweh Miqyaer-or, mirtsaq dawqtawvluf-eu khoertav nawq-euq tsawrmyanr arnavni huiq-awr muiq-eu nga. Nawq-euq yawshaef khanqsaer-aq, mqtaf-aer gordzaeq-eu gar-anr keuvni ciqgor taq-euq mae laer heulof-aer taq nga. Miqyaer-aq, mq khoertav taer huiq maqngeur nga. Aqdui ha mirtsaq khoertav khawf ni aqyawf nae huiqjir taq mae-awr, aqjeq mirnga nar, aqyawf gharduq nar, aqduimaf jawrluf mirtsaq heusiq-aq, aqyawf-aq lafbae anrluf mae-awr. Teumirnae, Miqyaer-aq mqtav gordzaeq-eu, mirtsaq taf-aer huiqdzaeq-eu, dawqtawvluf aqyawf nae baetaq mirnae, yawnymr nymr laer aernar, Miqyaer taf-aer tiqjeq maqpar huiq mae-awr. Teumirnae aqdui ha tiqjeqpaq mr jaf ma, tiqjeqpaq yawlaeq jeq mr taq ma laer nar khawf ni, Miqyaer bae iqbax bi sharpyaeq mawf mya-awr, Miqyaer bae siqduq lar, Miqyaer bae siqduq lar-awq laer kurcawq ma. Aqjeq mirnga nar, aqdui ha yawqhar yawqha yawganr ma laer noeq-eu teu yawlaeq mya yaeq-awr, Miqyaer aqdui ha bae nae yawqjeq navluf siqduq jir taq mirnae lawr. Nar Miqyaer-euq tsawrmyanr teu yawduir mar muiq-eu tsawrmyanr pyeuf nga-awr, mqtav ghaqkhaer deuq car car jaceuq gar haw ngae khawf ni lawr, uqcif nar ghanr maqcaevler ni car jaceuq luf-a laer heulof-aer aer-a yaeq-awr, mqtav ghaqkhaer deuq lawr, yawqjawr navluf Miqyaer bae nae haleluya haleluya muiq-eu shawr-eu yawshaef khanqsaer huiq Miqyaer laer lawr. Nar ngar laer noeq haw-eu laer, Miqyaer bae car jaceuq-eu aer teu, yawqnan navluf car car jaceuq-eu, yawqjawr navluf car car jaceuq deuq aqjox jaceuq cur-a laer lawr. Ngar yaerbof jawrle baebae nga-awr, ngar heulof noeq haw-eu, heulof sar sawr haw-eu nga-awr, yawqha lawr. Miqyaer bae car jaceuq aer dar maqnoeq dov cur nya nga, tiqnan nan gaq car jaceuq, yawqjawr navluf car jaceuq ta lawr. Heugar Miqyaer bae nae wa navtir ngae jaceuq teu khawf ni, kuir tsawrmawr jaceuq teu khawf ni, yawqhar yawqha sar sawr nar beu ghaq doe-aer cuiv doelar mya lawr. Nar aerkhawf ni, iqnan ngar siqduq lar ngae yawqha nuinoeq taef nya ta lawr. Miqyaer-aq aqdui taf ganr jeq-a. Miqyaer nae janr taq-eu jeq-aq, aqdui ha maqsiqduq jir nya yaeq-awr. Teumirnae aqdui ha nuinoeq taq yawtir tir laer ghae taef, Miqyaer-euq maeqshi lekeuv ngae tiqjawr lawr. Miqyaer bae nae maqbi tivkawv mawf nya-awr, Miqyaer-aq heulof pyeuf mae, heulof siqnya. Tivkawv bae nar Miqyaer-aq heulof ghae taef mae laer lawr, aqdui ha nae noeq-eu lof ghae taef mae laer lawr. Marmar dir nar Miqyaer tov lof maqghae-a yaeq-awr. Aqdui ha nuinoeq deuq gar noeqluf-eu teu dawqtawvluf Miqyaer siqnya jir taq. Aqdui ha maqngaeq minav-aer aqjeq ngaeq-eu la laer lawr. Saf-ar myav pov ghawr-a laer, cavkhar myav kanr tsuf-eu laer khawf ni siqduq jir taq-aer nar sharnoeq haw-aer yaeq-awr. Aqdui ha daefle ngae nar armyav kanr ga tsuf dzeur ngaq-euq, armyav kanr tsuf davlar dzeur ngaq. Heudeuq dawqtawvluf tiq ghaq maqgui jir nya le tsawrhaq yaq lawr. Aerkhawf ni Miqyaer aqdui ha bae nae siqduq jir taq-aer jeq, gui jir taq-aer jeq. Teumirnae Miqyaer-aq arnavni huiq maqsiq-awr, aqdui ha bae nae baenaeq laf-eu teu khawf ni, aqyawf-euq zaq laer sawrnaeq laf-eu teu khawf ni marmar dir nar tiqpawf-iq maqgeur-a. Aqdui ha lawr, aqyawf-euq zaq geuf par maqgeur-a-awr, tsawrhaq yaq jawqlaf ni ghae mirnae lawr, tsawrhaq yaq maqshawr-a. Nar Miqyaer nar shawrjaev ni ghae beu, mq khoertav jawr-aer nae shawrjaev dzaeq-eu Miqyaer pyeuf-eu lawr. Nar aerkhawf ni Miqyaer aqdui ha bae nae guiqlanq yawdzanr bifnaeq laf mae. Miqyaer aqdui ha bae nae ghawqshaq gaqnaeq laf mae. Aqdui ha gaqnaeq laf-eu teu-aq, iqbaxzaq pyeuf ngae nae gaqnaeq laf mae. Aqdui ha bae nae, aqdui ha aqyawf bae nae byae ngae nae gaqnaeq laf mae-awr. Teumirnae Miqyaer aqdui ha aqyawf zaq laer sawrnaeq laf ngae tiqjawr, aqdui ha noeqtmq kar-aer zaqlar mae-awr lawr. Tiq ghaq maqgaq khawf ni Miqyaer aqdui ha bae nae gaqluf mae. Teunar marmar dir pyeuf mae de-awr lawr. Tsawrhaqzaq aqsur ngaq nae aerlof lawr, maqbyan mirnae tiqkhaeq gaq nar tiqkhaeq gaq nar tiqkhaeq tiq yamq dzer nar aqyawf bae nae maqmuiq jeq mrnaeq nar khawf ni maqgaq laer lof ghae-a lawr. Yawqha yawmuiq ma laer ngaeq khawf ni lawr, yawqha-anr yawqha muiqni gharduq ngaeq taef mae. Aerkhawf ni tiqkhaeq tiq yamq dzer nar tsawrhaqzaq povpov laf lar ghae lar mae-awr nuima parlar baw-a. Aerkhawf ni Miqyaer nar aqdui ha bae nae gaq-eu teu maqpov maqpar lar-awr, Miqyaer ghawqshaq gaqnya-eu Miqyaer pyeuf baqda mirnae lawr. Teumirnae aqyuif aqnyir yawqghaq navluf khoertav khawf ni aqjox ghae nya laer khawf ni bofdav lef nya mae de-awr lawr. Ghaq aqjox zalar nya laer nawr khawf ni bofdav lef nya mae. Nar ngar yaerbof gui gui gui-aer gui ngae lawr, yawmyaq deuv ngaeq mawf nya nga. Aerkhawf ni ngaq nae ghaq zalar jeqjeq-eu Teudeuq ngar tser laf-awr nae ngar ghaq biflar ma arlawr nar, aqyuif aqnyir deuq khawfni ngaq-anr navmaqtser siqnya deuq khawfni jawr paq. Aerkhawfni ngar siqnya ha, ngaq nuinoeq nae ngar ngaeq maqngeur arlawr, ngar yaerbof bae nae gui nae ngar ngaeq taef ma. Yaerbof bae nae ngar jawrjiv jiv-awr nae ngar khawfni Miqyaer yaerbof yaerdawq bae nae ngaeqluf taef ma arlawr. Nar teumirnae aqyuif aqnyir deuq ghaq jov yalar nya laer khawfni bofdav lef nya mae de nar, guiqlanq bishar caw mawf-eu deuq bofdav lef-awq arlawr. Nymr aqkar nawr ngar arsaq saq keuvlar ma de arlawr. Comment bae nae arcuiv gui mawf nya de. Aqnymr keuvni yawmyaq ghaq hawluf nga siq de-awr, 40 ghaq hawluf nga, yawqghaq navluf guiqlanq huiqma de-awr, Miqyaer guiqlanq keuvluf-ur, narhaq muiq mya nyir-awr laer aer nga-awr, Miqyaer bosav luf-ur laer heulof aer laf nga nar, ghaq zalar mir-a laer khawfni aer laf nga-awr. Nar, awrjeq mam dawq khawfni par bof lef nga siq, barsar pyaeq ma-awr ngaq bae maqgui nya nya. Yawmuiq mya de, ghaq zalar mya de, Miqyaer lafkhoer nuisar zaluf-ur laer heulof aer laf nga-awr, saqlaq laer kur naeqlaf nga-awr, guiqlanq huiqma de arlawr, aryuif bur cuf laer kur nga. Nar paqsaq civ khawfni par bof lef nga siq-awr, ngaq-anr maqgui nya nya-awr, iqbax sarpyaeq ma. Miqyaer, iqbax sarpyaeq ma-awr, ngaq awrjeq tirnanq tirghanr maqanr mirnae gui-ar civ yawsaq nya. Haeq laer tiqjeq par aernaeq mawf nya aqnyir nga. Heumq ghaq arnav zalar nya nga bae nae, heumq nar aqda saqlaq lor nae maeqnaeq laf-awr, Miqyaer-aq mqtav mirkhanq jawr-a laer heulof aer-a-awr. Nar, teumirnae aqdui ha jan ngae khawfni mqtav mirkhanq yale mae lawr. Aerkhawfni Miqyaer mirtsaq khoertav jawr nar, mirtsaq khoertav khawfni mqtav mirkhanq pyeuf-a laer heulof aer-a-awr. Nar Miqyaer kharjawr gar khawfni mqtav mirkhanq. Nar tov nar beu aqdui ha khawfni Yeqsur Kali-anr hageuf ngae tiqjawr, Miqyaer aqdui nae jawr mirnae aqdui ha mqtav mirkhanq jawrluf nya laer heulof-aer noeqlar mya lawr. Teumirnae ngaq-anr heumq yagaq ngae, yawqjawr navluf ghaq yawshuif shuif laer yalar mya-awr. Nar iq tiqdawq siq, aqda lor nae ngaeqnaeq laf lawr ngaq bae. Tsawrhaqzaq yawdaef daef-aq, tsawrhaqzaq bae nae dawqpae taq nae daef nar, maqdaef nya laer heulof aer-awr. Miqyaer tiq ghaq taef bae nae guv-awr nae, Miqyaer-anr yawzeu baw-awr nae, Miqyaer tiq ghaq bae taef hawtsov taq nae yawdaef daef-awq laer heulof maeqnaeq laf. Ngar teughaq teu nyiq dawq yagaq ngae tiqjawr, aqmyanluf ngaq bae nae ghaq yawshuif shuif laer za mya-awr, Miqyaer kharjawr gar mqtav mirkhanq pyeuf laer aer teu khawfni, iqnan ngar yawdaef daefluf ngae nae mqtav mirkhanq jawrluf ma-awr. Khoerbav shir ngae maqpar dawq ma ngar iqnan nae laqkhaq tser tavni Aqda Miqyaer ngaq nae jawr mirnae, ngar nuisar za ma-awr. Nar teumirnae aqyuif aqnyir deuq khawfni guiqlanq pyeuf mya lor laer khawfni narhaq ma de arlawr. Nar nawqha nae ghaq zalar jeq khawfni ngaq jawrgar boflav laf nya mae de, ngar tiqpov par gui ma siq de arlawr. Heumya jav taef nga-awr, guiqlanq sharcaw jeq khawfni maqjav nga-awr. Teumirnae, aqnymr keuvni hawnaeq laf mirnae guiqlanq huiqma de arlawr. Nar yaerbof yaerdawq deuq gar teu ngaq nae gui, iqnan aqnyir nae gui nav taef maqngeur lawr, ngaq nae gui nav taef maqngeur. Yawqhar yawqha khawfni jarjir bijir mawf mya-awr, jaceuq sanqbof nar aqdui ha mirnae ghaq zalar-eu tiqdmq pyeuf mae. Aqdui ha yagui ngae tiqjawr yawqdeuv navluf aqdui ha gar taf ghaq dur mae-awr. Aqjeq mirnae dur nga aernar, aqdui ha gharduq boftaq mirnae, aqdui ha bigui gharduq, aqdui ha yawdaef bidaef caw gharduq, guiqlanq aqjox yashar la laer lawr. Aqdui ha Miqyaer nuima tsaqnyi aqjox yadaef la laer lawr. Miqyaer nuima aqjox bitaq mawf la laer heulof maeqnaeq laf mirnae, aqdui ha gharduq boftaq taef mae. Teumirnae, yaerbof yaerdawq nar ngaq gharduq nar, saqlaq lof dur nya-awr, saqlaq lof dur nya ngaq maeqnaeq laf mirnae lawr. Miqyaer teu yasiq tsawrganr arnavnyi anr nga-awr, tsawrhaqzaq maer zmq-anr nae yaerbof yaerdawq teu bi bofdov taq-euq teu lawr zanqler paq-aer, Miqyaer aqyawf bof nya mae-aq nar aqyawf bof nya mae de aer lawr. Aerkhawf ni aqyawf tsawrhaqzaq mirnae zmq-anr nae boftaq mae. Nar boftaq-euq teu marmar dir aqdui ha yagui ngae nuisar of-eu laqkhaq caer jeq marmar dir za nya-awr. Aqjeq mirnga nar, Miqyaer dawq-aq yawdaef daef-a lawr. Miqyaer dawq yawdaef aqmyanluf yawdaef daef mirnae, aqdui ha yagui ngae tiqjawr ghaq zalar mya nar, ghaq baqluf ngae khawf ni yaerbof yaerdawq teu gui ngae tiqjawr ghaq zalar mae de arlawr. Nar yawmyaq ghaq yaerbof yaerdawq gui nar, yufkav yurnya laer taef-aer-awr heu nar, arcuiv bi laejae mawf nya-awr nar, aryaq maqjav nar khawf ni, aqnymr cif lof-aer ngae, jawrnan ngae, jawrnan ngae mir ngaq nae mawr dzoer ma de arlawr. Nyataf jawr nar beu, deuvma 9, deuvma 10 laer yale-anr nga arlawr. Nymrcif nar 7, 8 laer le mirnae lawr. Nar teumirnae, bi gui laf-anr nae kavbar bi jan-anr mawf nya-awr, aqgar ngaq-euq lof-aer, nymrcif lof-aer aryamq keuvlar ngae, aryamq tsaqlar ngae tiqjawr, nawqha nae ghaq za-eu jeq khawf ni bi bofdav laf mawf nya-awr. Aqjeq mirnga nar haeq lof-aer maqlaeq hmq ni lar nar, ngar khawf ni maqsiq nya. Ngar teu yawqha ghaq zalar jeq khawf ni, aqyuif aqnyir deuq nae bofdav le-eu deuq khawf ni maqbof dan le nya mirnae lawr. Teumirnae, gui-ir taq-awr nae ghaq aqjox zalar nya. Ngar-awq ni, ngaq nae gui-awr nae ngaq nae ghaq zalar-eu jeq tiqkawv lof-aer cae paqsov, yawqha nae ghaq zalar-eu jeq tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar-eu laer khawf aer nya nga lawr, aqyuif aqnyir-or. Tiq ghaq tirghaq ghaq jov ya lar nya laer par geuf lar-eu lawr. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq nae aqnymrcif nav gharduq naq ma de arlawr. Ngaq aryamq nar heumyav nar jir maeq de arlawr nar, aqyuif aqnyir irkanr jawr nae hawluf deuq yawqghaq navluf khoertav khawfni Miqyaer-euq guiqlanq bifnaeq ma de arlawr. Yawqghaq navluf khoertav khawfni nuisar of-eu laqkhaq caer-eu jeq zaluf-eu arlawr. Nar aqnymr pov nar guiqlanq sar gar le-anr ma de arlawr. Guiqlanq sar-awr nae dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae arsaq saq kar-euq arlawr. Dawqcar heu bymr nar Sanqpaq Yeqsur-eu guiqlanq huiqma laer car dawqcar pyeuf mae de arlawr. Haeqgar guiqlanq tiqkawv lof sar kar-euq arlawr, nuima tiqsiq taf nae. Haleluya. Aqda Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Aqda Miqyaer-or, nawr ngaq ha-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-eu mirnae, nawq-euq muiq-eu jeq ngaq ha-euq khoertav tiqbyan tiqlof nawr bifnaeq laf-eu mirnae, yawqyamq navluf lafkhoer ngaq ha laqkhaq caer mir-a. Aqda Miqyaer-or, haeq ngaq ha nymrcif gharduq yalar-awr nae, nawq-euq yaerbof yaerdawq jarjiv yajiv lar ngae tiqjawr, ngaq ha nuisar of-eu jeq za mir-a. Aqda Miqyaer-or, aqjeq mir nga nar yaerbof yaerdawq-aq ngaq ha-euq gharduq nawr bifnaeq taq-euq baqda mirnae, nargar irkanr jawr nae hawluf aqyuif aqnyir yawqghaq navluf khoertav khawfni Aqda Miqyaer-or, nawq-euq yaerbof yaerdawq teu nuima lafkhoer bi ga-anr ir-awr nae bi nuiq ir lawr. Aqda Miqyaer-or, noeqshaq luf-eu tsawrhaq jawr nar laqkhaq caer-eu nuisar of jeq nawr bifnaeq-awr nae, nargawr narluf-eu tsawrhaq jawr nar nawq-euq dawq nae Aqda Miqyaer-or, nawr dawq ngaeqghae naeqlaf, nawr lavsav taq naeqlaf. Aqjeq mir nga aernar, Miqyaer-or, ngaq ha yawganr ma laer aerkhawfni yawqha nuinoeq taef mir-a. Aqjeq mir nga aernar, nawr ngaq ha taf ganr dzaeq-awr nae huiqdzaeq dzaeq-eu Miqyaer pyeuf-eu mirnae, ngaq ha nuima huiq kar maqza nya. Aqda Miqyaer, teumirnae ngaq ha nae mrlaeq sarlaeq taq-euq tiqjeq nav jav law nar, nawr iqbax pyaeqnaeq laf. Ngaq ha nae mrlaeq sarlaeq-awr nae nawq-euq nuima bi nav-ir taq law nar, nawr iqbax pyaeqnaeq laf. Aqda Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaqnaeq laf. Aqda Miqyaer-or, nar nargawr narluf yawqghaq navluf khoertav khawfni nawr lavsav taq naeqlaf. Aqnymrcif khawfni Aqda Miqyaer-or, ngaq ha gharduq nae yaghawq ir ngae tiqjawr, ya yufkhav ngae tiqjawr, nawq-euq laqkhaq caer-eu nuisar of jeq teu yawqghaq navluf khoertav nawr bi yoer-anr le naeqlaf. Nuima lafkhoer nuisar of-eu jeq zifdan ni Aqda Miqyaer-or, nawq-anr jan-eu teu nuima povpov laflar maqbi ghae ni, Aqda Miqyaer-or, aqjeq keuvle teurle-eu lawr khawfni, nawq-euq lafkhoer noeqtmq khar za-awr nae nawq-euq lafkhoer laqkhaq caer nyani nawr ngaq ha-anr cawba naeqlaf. Muiq-eu shawr-eu yawshawr saflar nawr aqyawf ghaq yawf baenae jawr-awr nae nawr sheuqghae naeqlaf. Ngaq ha gar banq banq-ir ngae tiqjawr nawr maeqnaeq tsov naeqlaf. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma nawr ngaq ha baenae zmq naeqlaf-euq baqda mirnae, zaq ngaq-euq zaq ma laer nawr ngaq ha-anr ngaeqnaeq laf-eu baqda mirnae, tiqnan ngaq ha nawq nae yajawr lar ma laer ngaq ha noeqtmq ma, ngaq ha jan zif taq ma. Aqda Miqyaer-or, nawr ngaq ha nae siqbuir lanma nae kakhof dov naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-or, nawq aqlaf lafkhoer anaeq taq ma. Nawq aqlaf lafkhoer anaeq taq ma. Nawr ghawqshaq gaqnaeq laf Aqda Miqyaer-or, nawr hawpir naeqlaf, nawr hawteq naeqlaf Aqda Miqyaer-or de. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aqnymrcif nar dawqcar tiqbymr gharduq aryuif tiq ghaq narhaq laf nga de arlawr, miqceu laer kur jeq nga-awr, iqbax sarpiq ma yuf de. ไลฟ์ทางไหนบ้าง laer aer nga-awr, Facebook bawjir khawfni ไลฟ์ ma yuf de, paeq baenae lawr nar, YouTube bawjir khawfni ไลฟ์ luf ma de arlawr, hawnya mae, YouTube khawfni hawnya, Facebook khawfni hawnya mae de arlawr, nyiq gar luf ไลฟ์ luf ma. Nar uqcif yawmuiq de laer khawf laf nga, yawqghaq navluf khoertav khawfni Miqyaer bosav de gharduq nar, arsaq saq ma de arlawr, dawqcar tiqbymr shar nae arsaq saq kar-eu. Khoernmr ngaq siqle laer, ngaq dzawr mr-eu maqngeur, nganyaf za le laer ngaq dawq khawf-eu maqngeur ma. Khoernmr smrsiq Aqda Miqyaer dawq-anr yawdawq dzawr lof-aer mrle nga. Yawqha yawhuiq smr yawnyir tser khof, Miqyaer mirtsaqzaq-iq gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqmar kharjan tsawrhaq ma-ir, zar cawr-iq uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir zardaef-eu mae. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax bidzae naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax pidzae naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax pidzae naeqlaf-eu gharduq, daef-eu tiqzir nawq guiqlanq noeqmuiq ma. Nawq tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq-euq mawrdo nawr damnaeq ma. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax pidzae naeqlaf-eu gharduq, daef-eu tiqzir nawq guiqlanq noeqmuiq ma. Nawq tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq mawrdo nawr damnaeq ma. Daef-eu tiqzir nawq guiqlanq noeqmuiq ma. Nawq tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq mawrdo nawr damnaeq ma. Ngaq mawrdo